O Tevita e gone duadua. Na Kalou e sega ni leqa ni digitaka e dua. E rawa ni digitaka e dua osi Nadroga. Me tu ena dua na tikina i Nadroga. Sega ni dua na ka e dredre vei koya. Keitou sa lako, au tukuna, tara qase, au via veisiko na turaga na qara ni valu. Keirau sasaga toka. A vanua kece keirau kona na ini kina vaka e block taki mai. Dua na siga qai mai talanoa sese ni dua na turaga mai cake. Taukei na korovatu. E vakamomo tiko vei koya na turaga na qara ni valu. Sa qai talanoa, e tiko vei kemuni na naba ni turaga na qara ni valu? O, sa qo. Tou tara qai osi, qiri tiko. Nona qiri yani sa vasara tu ga qo. Nona cava drau via lako mai kina? Koso toka, me kua ga nikua, baleta nikua, koso toka, Moniti. Tou siga ni mataka, Vukelulu. Mataka, 6 na kaloko. Emeni. Gauna keitou sa dabe kina, vei keitou, keitou lako. Vakaturu wainimata. Na gauna tukuna, e, qase levu, na noqu porokaramu mai valeniveivesu na Mai TV. Au veisiko yani Bau ena dua na bose. O ratou na tavalequ, o ratou sa kaya mai, o ratou na turaga mai Bau. I Ratu qo na meu, tou na kaya mai vei au na iVola Tabu na vanua e kai volai kina ni meda na turaga na yaqona. Kaya mai vei au. Ena vo ni noqu bula oqo, vinakata meu maroroya na vale ni Kalou. Emeni. Qo, ke ko vinakata na Kalou me favour-taki iko, qo. This is the time. Because you never know your tomorrow. Iko sega ni kila nomu veisiga ni mataka. E au ke dua na draki sa biu vei au mo vunau kina, e cila na siga, se tau na uca, se au vodo tu na bavelo, au qai vunau, it's okay. Baleta cava? Now, now time is my time. Not tomorrow. Yesterday is gone. Your time is now. Kua tale ni vaqitori vuravura tiko. Sa vei keda New Methodist, sa lade mai loma, dua tale yavamu tu tale tu i tuba. Dua ga iselekapa me taya yavamu i tuba. Vinaka cake mo yava dua i lomalagi, kua ga ni ko cokotaki sobu i eli. Cakacakataki iko. Now time, gauna qo. Ke ko vinakata mo sarava na Kalou me cakacaka mana, gauna totolo duadua, viritaki iko, cokotaki iko mai loma qo. Au sa kaya oti vei keda na tamata vakabulai, sega ni dodonu mo sureti ke, sega ni dodonu qo. This is your place. Na veisureti vei ira sa bera ni soli bula, vei ira beka vulagi. Vei iko sa soli bula, qo na nomu area. O vakila ga ni sa lutu na ivunau, o sa vakila ni ratou sa duri matasere, cakacakataki iko mai. Talatala Sope. Io, ko a buli ga mai na Sope. Talatala katakata siga. O koya ga ka vakaliliga matanisiga. Now time. Now time. This is your time. If you want to see the hands of God, now. Tomorrow it may be too late. Amen. Kevaka eda vakarogoca tiko na tukuni yalo ni talatala qase Jitoko mai Vanuabalavu. O koya tiko mai Malaka. E fisheries officer tiko mai Malaka. Qai arrange-taka na Lau evangelism. Qai tukuna o koya, qai lesu tale o koya, sa lesu mai Suva, sa mai vuli tiko USP. Ka dau draiva tu ga. Nona soli bula qai promote-taki koya na Kalou. Sa lesu wavoki tu qo i Viti, malava. That time. E dua ga na kanavata ena 2018, au qai vakaitavi. Ena loma ni kanavata, ena veitalatala ni 2018, soli bula kina. Talatala qase tu nikua, promote vakarua, vakatolu na vanua ni cakacaka. Tukuni yalo, tukuna Vukelulu, tukuna o koya na lai raica na ka e cakava na Kalou vei ira a coqa mai Vanuabalavu. Emeni. Ko ira a vosa vakacacataka, ko ira a vakataotaka. Nona lesu yani ena vica na macawa sa oti, lai raica na vakadomobula kei na vakarerevaki. Kaya na iVola Tabu, Aisea 41, tikina e 11: O ira sa lomacataki iko, era na taqaya, era madua. O ira sa veileti kei iko, era na rusa ka tawa yaga. Aisea 54, tikina e 17: Iyaragi kece e caka me kemu ena sega ni yaco. Yame kece e veivala vata kei iko, iko na vakarusa, ena cala kece. 22 years sa tekitaki tu na isoqosoqo lotu qo, sa qai toso cake tu ga. Qo vaka e vuka.